Нохчийн мотт бийцарх хуьлуш вац нохчи. Цигахь кхин а ду цхьацца хӀуманаш. Уггаре хьалхарниг нохчийн цӀий, нохчийн са, вад долуш. Нохчийн иза дийцалур доцуш, маьӀна даккхалур доцуш, хьан синкхетам, хьекъал тӀекхуьур доцуш, хьан ойла герга яхлур йоцуш, хьоьга хьесап далур доцуш къам ду. Нохчалла бохург хӀун ду хьуна, иза цунна эца юкъа йогӀуш яккхий кодекс ю. Иштта еш хьаьжча, цецволу хьо, эца тӀехь чулацам болуш, мел кхетам болуш хӀума ду. И лардича, и тӀаккха а бай цӀена нохчо а ца хуьлу, нохчалла а ца хуьлу. Цундела вай нохчалла боху хӀума, и доккха хӀума ду и, цунна тӀаьхьа кхиа, и иштта хила, вай хьалха къонах аьлла цӀе туьллуш хилла стагана. Къонах бохург а иза шайн доьзална, шайн къомана ойла йина ца Ӏаш, шайн махкана, шайн массо а гӀо оьшучун гӀо дан дӀахӀоьттина стаг хилла и. Иштта, иш кӀезиг хилла хала, но иш хилла вайн. Церан цӀераш ю билгалъяьлла. Цундела, суна хетарехь, вай къам дукха халонаш лайна цхьа дегӀан къам ду, хӀинца вай цӀа даьхкинчул тӀаьхьа, вай кхиамаш баьхначул тӀаьхьа, юха ши тӀом хилла вай. Юха хӀинца керла болабелла тӀом бу дӀабоьдуш Украинехь. Халонаш тӀехӀуьттур ю вайна. Иш ла езаш ю вай. Церан юкъахь дакъа лаца дезаш ду. Ца хилчий ца довш хӀумаш ду иш. Цундела, амма ваха гӀерташ хила везаш ву стаг. Тахана лийр волуш санна ваха гӀерта, хьо вехаш валахь. ТӀетаӀе болх бе, тӀетаӀе кхиамаш баха, хьайн къам дицбан де, патриот хила, хьо ма-варра хьо валахь, бохуш схьадогӀуш ду вай. Вай хӀинца школаш ю еш, вай высший учебный заведенеш ю масийтта, тӀаккха вай хӀинца кхиамаш баха возможность яккхий ю хьалхалерчул. Вай къам дебаш ду, иза боккха кхиам бу. ТӀаккха вай цундела кхечу къаьмнел ца оьшуш, царал тола гӀерташ дӀадаха дезаш ду-кх вай, суна иштта хета. Стигаларчу седарчийла ду-кх синош, Ӏаламаш, кхолламаш, ойланаш, къайленаш, синхаамаш шена чохь пана доху. Цхьа а юьхь йист йоцуш, гуш, хезаш, луьйш йоцуш, ша хилар билгало бен кхин шех хоуьйтуш, довзуьйтуш доцуш, йоьдуш, йогӀуш, соцуш, хьоьжуш йоцуш йолчу хенан са боккху тӀулг бу нохчий. Дуьненан кийрахь кхин дац къам, халкъ, тайпа, адам нохчий санна хаза гӀиллакх долуш, цаьргахь санна адамалла йолуш, къинхетам, комаршон, тешам, сий дан хууш. Нохчийн къам хӀокху Кавказехь шира къаьмнех цхьаъ лоруш ду. Вай кхузахь Дала кхоьллинчхьана дуьйна вайна гайтина мохк Кавказехь хилла. Цхьаболчара яздо, дийца дуьйцу, вай Передняя Азера даьхкина, вай хьалха кхузахь дехаш ца хиллий бохуш, и хӀуманаш дуьйцу, и бакъ дац. Документаш гайтаре терра, археологический источникашка хьаьжчий, этнографический источникашка хьаьжчий, вай лулахошка хаьттичий, вай шира къам хилар ша дуьне тӀе Дала кхоьллинчхьана дуьйна хӀокху Кавказехь дехаш хилар гуш ду. Адам дуьне тӀе кхоьллина лоруш ду цхьаболчара 2 миллион лору, цхьаболчара 2 миллион, ах миллион лору. Кавказехь 1 миллион, ах миллион хьалха дуьйна Кавказехь къам дехаш хилар билгалдаьлла. Нохчийн къам шира хилар вайл хьалха кхуза баха хевшина цхьа а гуш боцуш хилар иза билгало ю. Вай дехаш долу меттиг а хаза меттиг ю, Ӏаламат дика мохк бу. ХӀинца ала дара шуна, вай Дагестане хьаьвсича цигахь болу лаьмнаш хьуьн йоцуш бу. А вай нохчийн лаьмнашкахь хьуьн йолуш. Шортта чохь ваха, хаа, тӀаккха пайда эца меттигаш йолуш. Меттиг ю, цундела хӀара къам, хӀара вай нохчийн къам шайн мохк ларбан гӀерташ, шайн махка тӀехь дола дан гӀерташ, иштта схьадеана къам ду, шайн доьзал кхиошхьана дуьйна, божабер и далахь, иза зимачу хенахь дуьйна, иза ша шайн доьзал а, шайн мохк а, шайн къам ларбан безий хоуьйтуш, тӀаккха Ӏама а веш, и дола дан, веанчу мостагӀана дуьхьал вала Ӏамош хилла дика жимчохь дуьйна, говр лело, шаьлта лело, тӀаккха секха Ӏад лело, топ делахь, топ тоха, топ гучуяьллачул тӀаьхьа Ӏамош хилла. Иза берийн жимчохь дуьйна шайн ловзарш а хилла, тӀемах ийна уьйр йолуш. Ала дара шуна, хилла цхьана хенахь ловзар шина декъе беа а лой, цкъа гуллой, дечиг тарраш кечдай шайн, шина декъе а декъалой, вовшийн чучча хьожуш хилла, цхьа меттиг яккхархьама. Эццахь вовшийн тӀом беш, йийсаре лоцуш, кхидерш дӀавоьхкуш, ловза а ловзуш, тӀом бан Ӏемаш а хилла, ловзар а хилла-кх церан одновременно. Иштта схьадогӀуш хилла вай къам. Вай хӀинца кӀоргера даха хьаьвсича, вайн хӀара Кавказ мохк а хаза мохк бу, дика мохк бу, хӀокхахь йоцуш ца кхуьуш цхьа а хӀума а яц. ТӀаккха хӀокху Кавказера дӀабахана лоруш бу дукхахдолу къаьмнаш, Европехь долу къаьмнаш Кавказера дӀадахана лоруш ду, и бакъ ду, и документаша гойту и. ТӀаккха цундела вай кхуза даьхкина бохург и бакъ дац, вай кхузахь хьалхе дуьйна дехаш а хилла, наоборот, вай Кавказехь къаьмнаш кхиъначу хенахь, дукха хиллачу хенахь, уьш даьржаш хилла кхечу махкахь, къилбехьа, къилбаседехьа, кха малхбале, малхбузе дӀасабовле шайн меттиг лохуш, баха ховшаш хилла. Ахчий, бохчий, хьал, таро ца хилла нохчийн бахам. Нохчийн бахам шайн сий хилла, шайн маршо хилла. Кхечарна-м Ӏаьржа ун хилахьара, сааьтто хилчахьана, иза нохчийн амалера гӀуллакх дац. Кавказе, Кавказ яккхархьама, кхечу къаьмнийн, даккхий къаьмнаш, ницкъ болу къаьмнаш схьагӀерташ хилла. СхьагӀертарх Кавказ лам чохь дехаш долу къаьмнаш дуьхьало ян, шайн мохк ларбан Ӏемина а хилла, еш а хилла. ХӀинца ала дашна, 7-гӀа бӀешарахь схьагӀоьртина Ӏаьрбой хӀара Кавказ схьаяккха. Эцу хенахь хӀокхахь Къилбаседа Кавказехь йоккха пачхьалкх хилла Хазаре бохуш. Эцу юкъа йоьдуш Нохчийчоь а хилла, Дагестан а хилла, ерриге а Къилбаседехь дехаш долу къам эцу юкъа доьдуш хилла. Цара, дукхахболчара, эцу юкъахь Ӏаш, церан пачхьалкх, шайн пачхьалкх лоруш, иштта хилла меттиг ю. Цара, хазараша, массеран а Къилбаседехь дехаш долу къаьмнийн цӀе яхана документаш тӀехь Хазари аьлла. Но и дерриге а къаьмнаш эцу юкъа доьдуш хилла. Цундела нохчийн къам а хилла эцу юкъахь. Ӏаьрбойн дуьхьала нисса 200-300 шо дуьхьало йина. Ӏаьрбоша шайца, Ӏаьрбой хилийла уьш, монгол-татараш хилийла, кхин къаьмнаш хилийла, кхуза схьагӀоьртина къам шайн, шаьш бохург дичахьана, шайн ял елчахьана, шайн лай хилла дӀахӀоьттичахьана, Ӏад буьтуш хилла баха. Амма дуьхьало еш верш, царна уьш бойуш хилла, царна дуьхьало еш хилла, тӀом беш хилла цаьрца, дукхахберш плене схьа а лаций дӀабуьгуш хилла, иштта меттигаш ю. Нохчийн къам цхьана а кхечу къаьмнан лай хила лууш ца хилла. Цара дуьхьало еш хилла, шаьш даллалц дуьхьало еш хилла, цундела вообще Кавказехь долу къаьмнаш дуьхьало еш, шайн къам, мохк ларбеш схьадогӀуш хилла, но къаьсттина нохчий къарлуш ца хилла. Цундела нохчийн къам дукха халонаш лайна къам ду. Эзар шерашкахь, бӀе шерашкахь дуьйна схьадогӀуш ду и халонаш ловш. Цундела олуш ду, нохчо хила хала ду, амма нохчо хилар ирсе ду, и доккха маьӀна ду нохчо хилар аьлла, иза ду олуш. Ала дашна, монгол-татараш бохуш хенахь, цара шерачу аренахь бехаш берш шайн кара а берзийна, лаьмнашка гӀоьртинчу хенахь, цара дуьхьало йина хазнех санна, 20 шо даьлчий, 50 шо даьлчий, хӀо Кавказехула царна монгол-татараш болчу оьхуш, шайн уьйр хилийта, уьш Европе ца бахкийта, посольство схьаоьхуш хилла Италера, Францера, цара дина тоьшаллаш ду. Кавказехь санна, царна дуьхьало йина меттиг яц цхьанхьа. Уьш хӀинца 30 шо даьлчий, 50 шо даьлчий, хӀинца тӀом беш бу цаьрца. Уьш царах кхоьруш, хӀора лам чуьра араволучу меттехь эскар дӀа а хӀоттийна, уьш шерачу арене ца бовлийта кхоьруш Ӏаш бу монголаш аьлла яздина меттигаш ю. Цундела эцу хенахь цара кара ца бахана лам чохь бехаш берш. Юха 18-гӀа бӀешарахь, 18-гӀа бӀешо чекхдолучу хенахь, шайх Мансур гӀаттам хилла, Россин паччахьан эскарна дуьхьал. Амма и постоянно Россица тӀом беш хилла нохчий я Кавказехь бехаш берш бохург, и бакъ дац. Цхьана юкъашкахь Ӏаламат дика машар а болуш, вовшийн вовшашца уьйр а йолуш, 100, 500, 200 шо машар а болуш баьхна. Гуьржаша нохчашна даьккхина кица хилла лелаш цхьа хӀума ду. Уггара а майрах волчу нохчочун каш башломан буьххьехь ду. ХӀунда ду нохчочун каш башломан буьххьехь? Нохчий бӀонан ницкъ еш, де еш, паччахь тоьлла вайна тӀевеанчу хенахь, цунна йийсаре вахана, лай хилла цунна ваца ца лууш, башломан буьххье а вахана, шена валар лехна цхьана нохчочо, дуьйцу гуьржаша. Иштта мерза ю цунна маршо. Халкъан иллешкахь, дийцаршкахь, туьйранашкахь мел еза ю нохчочун маршо. Орцан жоп доцуш дисинчу мехьарех эхь хетар дара суна. Бекхаман кайоьхна вашас лайначу гӀелонах эхь хетар дара суна. Аганахь хин болу турпал къонахий техкинчу наноша йинчу семачу набарах эхь хетар дара суна. Кошаза вайначу кӀанте ладоьгӀучу ненан сатийсамах эхь хетар дара суна. ВорхӀ вешин йишин тӀамо дохийначу дозаллах эхь хетар дара суна. Тхайна кху дуьнен чохь корта айбина дӀалела бакъо йоккхуш эгначу вежаршна доьгӀначу хӀолламех эхь хетар дара суна. ТӀулгийн маттахь бен ясталур йоцчу хьан лазаман къайленах эхь хетар дара суна, Нохчийчоь. Хьан мостагӀчун къинтӀера а ваьлла, хьох кхидӀа воккхаве а, хьан латта тӀехь коше дог даха а, хьан ломахь карочу синтемах ирс эца а, со хьан цӀеначу хӀух ву баха а. Нохчийчохь вахарал деза ду суна, Нохчийчоь сайна чохь яхар.